Karbi Anglong pen chili keron pon pangchengtanglo. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Dongkamukam rongsopi along niphai 11 Vosik achiklo porphai 4 malom pen sok chili spray machine kove arong ron pon pangcheng pon. Bangso along Team Karbi Anglong chelangpet KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, akehai MP Horen Sing Bey, MLA akehai Rupsing Teron, akehai Dorsing Ronghang, EM akehai Amarsing Tisso, akehai Oiphing Masalai, akehai Pirina Terangpi, MAC akehai atum, Ward Commissioner lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi sok chili, ku, kove aklim spray machine ron pon. Bangso sok chili spray machine kove arong keron ajaimek jasemet ke Horticulture lapen Agriculture Department atum pensi ron pon. Lapen labangso achili arongtin constituency along tame ron pon pachetang thaiji puta akehai Doctor Tuliram Ronghang akehai pen ningje pon. Bangso chili kove arong kadokave Karbi Anglong arat sai katiki ninghang sita chili kachenam un atum anke long-etji puta ningje tekang. Pini niphai 11 Vosik achiklo arni Bithung Rengthama constituency pensi keron pon ingpu ponlo. Bangso along keron pon lake edon pen sok chili bosta isi, kove rong 200, ku epak spray machine isi lapen non kevangji niphai 12 arni pen niphai 18 arni Vosik achiklo an PM Kisan amen kethap pon pado ponji puta akehai Amarsing Tisso pen ningje tekang. Kejut apor Team Karbi Anglong pen sok chili, kove aklim, ku spray machine ron tekangsi mesen pen mei pachun pon. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kido Live. Kelong pon pangcheng, long ponpo, labangso a PM Kisan. Lasi nanglitum penap pen non cheng ponpo 19 tarik an, lapen ladak West Karbi Anglong ke soita ADO circle do, lasi rat atum aphanta ADO atum department ahin pen kadokave kepachini dolo, lasi labangso a scheme, labangso ahubidha Central Government Narendra Modi lapen Doctor Himanta Biswa Sarma sir lapen ke ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang jasemet pen ahukum nangpilo, je PM Kisan ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council adang an ke 100% nangpo. Non ilitum 87 crores kelong, labang ke matro West Karbi Anglong ke 74% veta, lapen ke Karbi Anglong abang ke lake 52% veta, lasi keklem kadokave sitame nanglitum ta Agriculture Department along penap pen camp do ponpo, labangso camp along PM Kisan kadokave kelong-etji aphan nanglitum ta nangcherap nangchetongdun nangpo pusi kadokave aphan choningri pen neli lamthe la-an pen duri kor kardom. MAC constituency labangso along sok keron pon, sprayer keron pon, ku keron pon a program deng ponlo lapen along tin a constituency aphan sitame lason ku noka sok kadokave sitame Agriculture Department pen ron pon-iklo. Lapen ke ilitum jasemet pen kachini nangji alam abang lapulo PM Kisan pu abang ke nanglitum kadokave ta arjulong ti PM Kisan. Kelong atum, ko-an kelong atum pini nangchetongdun, kelong atum nangli chirung thate. O, kelong atum kompik. Mane PM Kisan, PM Kisan abang ke chotiki arat atum ha. SLC atum nangchepok dun atheke Narendra Modi kejapon a party, BJP a party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party, BJP a party, mesen pu ajoine Team Karbi Anglong kejapon a party, BJP a party, mesen pu ajoine si pini ASDC lapen APHLC atum ta nelitum along nangchepok dunlo. Kali ma nangtum maletum. Lasi ningje avelo nelitum ta ako mo aning sang kita kajoi football khela ta do pusi nelitum MLA akehai Rupsing Teron akehai ta neliphan nangpulo dak nangchetong nangji. Dak nong-e pidun nangji pulo nangchetong rapet na. সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক কাৰ্ডম নমস্কাৰ জনাই আগন্তুক দিনত আপোনালোকৰ সহায় এতিয়া পাই থাকিম বুলি মই আশা ৰাখি, আৰু যিমানখিনি ইয়াত আপোনালোকে একো হুলস্থুল হ'ব নালাগে, যিটো নেকি যিমানখিনি বেনিফিচিয়াৰিজ আছে ইয়াত, সেই গোটেই 1500 ইয়াত খেতিয়কবিলাক যিবিলাক কৰিম বুলি আছে, তেওঁলোকৰ গোটেইখিনি আপোনালোকে পাব, চিন্তা কৰিব নালাগে, সকলোৱে পাব, আপোনালোকক এজন এজন কৰি পাব। মই আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি ঘোষণা কৰিম যে যিমানখিনি ধান কঠীয়া আৰু স্প্ৰে মেচিন আৰু কুঠাৰ আৰু তামোল পুলি সকলোৱে পাব আপোনালোকে। আৰু কোনোবা লোকেল কমিটিয়ে এক পইচা খুজিব পাৰে, এইটো দিব নালাগে, কোনো দিব নালাগে, বিনামূলীয়া, ফ্ৰী অফ কষ্ট, বিনামূলীয়া আপোনালোকে পাব তাতে। গতিকে সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা পুনৰবাৰ কাৰ্ডম নমস্কাৰ জনাই আৰু সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জনাই আকৌ লগ পাম, ইয়াকে কৈ মই ইমানতে সামৰণি মাৰিলোঁ। ধন্যবাদ, কাৰ্ডম। Angkang along Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi pen sok achili lapen ke tu lapen ke kove achili lapen spray machine kachotiki arat atum aphan kero. Edon pen le non non. Edon pen ke, ladak ke one latum le liter le bosta isi isi ne bosta hini hini ne do do bon achili. Kan me kanangji lalo. Kove abang erong pharo hini hini edon pen. Constituency ta, constituency ta. Along tila constituency ta ron. Dak det kalilo. Agriculture department ta si along tila constituency ta bring up. Officially si Latum si, dak ke pini official si inauguration lo, nelitum MP akehai vanglo, MLA akehai atum lo, EM, MAC sob atum ta si dak aron. Lapen sir mo pen, sir alangli ningje pon la Orunodoi tho la PM Kisan labangso aphuthak pore koson. Penap pen lo kecheng. 19 tarik an ke lake. Lapen sir, hala Orunodoi ta penang an atum kelongle atum dopik lang laso. Kelongle atum, kelongle atum aphan ke, kelongle aphan atum ko, jiki than mo. Thaklo bo.